Mari kita buku Roma bab 15 ayat 16. Yaitu bahwa aku boleh menjadi pelayan Kristus Yesus bagi bangsa-bangsa bukan Yahudi dalam pelayanan pemberitaan Injil Tuhan, supaya bangsa-bangsa bukan Yahudi dapat diterima oleh Tuhan sebagai persembahan yang berkenan kepadanya, yang disucikan oleh Roh Kudus. Jadi dalam Kristus aku boleh bermegah tentang pelayananku bagi Tuhan. Sebab aku tidak akan berani berkata-kata tentang sesuatu yang lain, kecuali tentang apa yang telah dikerjakan Kristus olehku, yaitu untuk memimpin bangsa-bangsa lain kepada ketaatan, oleh perkataan dan perbuatan, oleh kuasa tanda-tanda dan mujizat-mujizat, dan oleh kuasa Roh. Demikianlah dalam perjalanan keliling dari Yerusalem sampai ke Ilirikum, aku telah memberitakan sepenuhnya Injil Kristus. Di sini, Injil siapakah Injil ini? Tertulis, aku telah memberitakan sepenuhnya Injil Kristus. Inilah Injil yang Kristus bawa ke bumi ini. Ia sangat penting. Injil ini ialah berita perjanjian baru. Kita harus memberitakan perjanjian baru ini di Samaria dan sampai ke hujung bumi. Tuhan telah menetapkan skop perjanjian baru untuk diberitakan dalam ramalan Alkitab. Sejauh mana? Kepada semua bangsa di Samaria dan sampai ke hujung bumi. Injil ini pasti akan diberitakan kepada semua bangsa. Setiap kali saya membaca ayat ini, saya berasa kuat. Tuhan telah menubuhkan banyak sion di seluruh dunia. Penginjilan dunia dicapai bukan kerana banyak sion, tetapi kerana ramalan. Ia tidak bergantung pada bilangan ahli atau gereja. Tuhan telah menetapkan, merancang dan berniat untuk menyempurnakan kerja ini. Jadi, Dia sekarang memberitakan Injil kepada semua bangsa di seluruh dunia. Ia manfaat dan rahmat besar bagi kita untuk mengambil bahagian dalam kerja ini. Namun, orang yang tidak menyadari nilai Injil tidak menerimanya. Mari kita lihat buku Roma bab 10 ayat 14. Tetapi bagaimana mereka dapat berseru kepadanya, jika mereka tidak percaya kepada Dia? Bagaimana mereka dapat percaya kepada Dia, jika mereka tidak mendengar tentang Dia? Bagaimana mereka mendengar tentang Dia, jika tidak ada yang memberitakannya? Dan bagaimana mereka dapat memberitakannya, jika mereka tidak diutus? Seperti ada tertulis, betapa indahnya kedatangan mereka yang membawa kabar baik. Adakah semua orang telah menerimanya? Tetapi tidak semua orang telah menerima kabar baik itu. Ia bermakna mereka tidak menerima kebenaran apa? Mereka tidak menerima kebenaran perjanjian baru. Mereka benar-benar bodoh. Jika mereka mematuhi perjanjian baru, mereka akan mendapat hasil yang baik. Apabila kita memasuki kerajaan Tuhan, kita menjadi anak-anak Tuhan dan mewarisi kerajaan syurga. Semua perkara baik yang tidak pernah kita nikmati di bumi ini akan ada di syurga. Berkat kerajaan syurga bukanlah sesuatu yang diberikan kepada kita untuk seketika dan diambil sekali lagi, tetapi sesuatu yang akan menjadi milik kita selama-lamanya. Oleh itu, apabila kita membaca firman Tuhan dengan mata rohani kita yang terbuka, kita dapat memahami sepenuhnya sebab kita harus percaya kepada Tuhan dengan sepenuh hati, sepenuh jiwa dan sepenuh akal budi kita. Namun, apakah yang akan berlaku kepada orang yang tidak menerimanya? Mari kita lihat apa yang akan berlaku dalam buku 2 Tesalonika bab 1. Buku 2 Tesalonika bab 1 ayat 7. Dan untuk memberikan kelegaan kepada kamu yang ditindas, dan juga kepada kami, pada waktu Tuhan Yesus dari dalam surga menyatakan dirinya bersama-sama dengan malaikat-malaikatnya, dalam kuasanya, di dalam api yang bernyala-nyala. Ini merujuk kepada penghakiman terakhir. Apabila Tuhan datang untuk menghakimi dunia, ayat 8. Dan mengadakan pembalasan terhadap mereka yang tidak mau mengenal Tuhan dan tidak mentaati apa? Injil Yesus, Tuhan kita. Orang yang tidak mentaati Injil akan dihukum. Dalam erti kata lain, apakah yang tidak mereka patuhi? Bermula dengan Paskah, semua peraturan perjanjian baru disertakan. Apakah yang akan berlaku kepada orang yang tidak mematuhi perjanjian baru? Mereka akan dihukum apabila Tuhan datang untuk menghakimi dunia. Dihukum bermaksud pergi ke neraka, bukan? Orang yang tidak menerima perjanjian baru akan menderita teruk. Manakala orang yang menerimanya akan mengambil bahagian dalam janji dan berkat abadi Tuhan, serta menjadi anak-anak Tuhan.
Tuhan memberitahu kita fakta ini sejelasnya. Sebab itulah Injil ialah berita baik. Jika kita tidak menerima berita baik ini, kita akan sangat menyesal. Tetapi jika kita menerimanya dan mematuhinya, ia akan menjadi berita yang paling hebat bagi kita. Tuhan telah datang ke bumi ini untuk menyelamatkan manusia dan sedang memberitakan berita keselamatan kepada semua orang. Jadi, apabila kita memberitakan Injil, kita tidak harus berfikir, adakah orang ini dengar atau tidak, tetapi menginjil dengan yakin. Penginjilan bukan tentang mengetahui banyak ayat Alkitab. Hanya dengan berani berkata, Tuhan menyelamatkan manusia yang ditakdirkan mati melalui perjanjian baru. Mari kita patuhi firman-Nya dan menyambut Paskah. Kalian, adakah ia sukar? Ia tidak suka sama sekali. Mari kita yakin bahwa Injil benar-benar berita baik. Jadi semua orang akan menerimanya jika kita memberitakannya. Dan mari kita beritakannya dengan berkata, apabila Tuhan datang untuk menghakimi, orang yang tidak mematuhi Injil Tuhan akan dihukum. Mereka akan pergi ke neraka, bukan? Tetapi orang yang menerima Injil ini akan menjadi anak-anak Tuhan, yaitu pewaris Tuhan, dan akan mengambil bahagian dalam janji abadi Tuhan. Kita harus memberitakan berita baik karena ada orang yang mahu menerimanya secepat mungkin. Ada begitu banyak berita kematian di dunia, tetapi kita ada berita keselamatan. Tuhan memberitahu kita hal ini dengan jelas melalui Alkitab pada hari ini. Jika kita berfikir, aku harus hafal semua ayat ini agar menginjil dengan lancar, kita tidak akan menginjil. Injil tidak disusun dalam cara yang sukar. Segala perkara dapat kutanggung di dalam Dia yang memberi kekuatan kepadaku. Aku ini lemah dan kurang kuat, jadi aku tidak dapat berbuat apa-apa. Tetapi Tuhan telah mengangkat aku dan memberikan kekuatan kepadaku, agar aku dapat melakukan segala-galanya di dalam Dia yang memberi kekuatan. Miliki iman seperti ini, dan jangan risau. Kepada siapakah kita harus menyerahkan segala kerisauan? Kepada Tuhan. Jadi, mari kita menyerahkan semua kerisauan kepada Tuhan. Jangan kita sembunyikan kabar baik ini, tetapi mari kita beritakannya dengan tekun kepada semua orang, sambil bersyukur kepada Tuhan Bapa dan Tuhan Ibu yang membenarkan kita dimeteraikan dalam kebenaran perjanjian baru. Sekian, terima kasih.